Twambĩĩsye na maũvoo makonetye ũteti. Mũnene wa athũkũmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Lawrence Ngovi, nĩwakũlya atongoi onthe ala asakũe kauntinĩ ya Masakũ, na mũno ma MCA, mathũkũme kwa vakuvĩ na ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Ngovi aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Saint Mary's Catholic Church, Sabaki, nĩwaelesya kana ene nthĩ manasakũie atongoi nĩ kana mamathũkũme na vai vata wa kũkwatya siasa. Dan Mwongela yu nũkũtũelesya. Mũnene wa athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ ndaneenea kanisanĩ wa Saint Mary's Catholic, Sabaki, nĩwakũlya atongoi onthe na mũno mũno ma MCA mathũkũme kwa vakuvĩ na ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩ kenda ene nthĩ kuma wodinĩ syonthe matonye ũtanĩa maendeeo. Ndelesya kana kũkita ngavana na kũete siasa kwĩsa ũtetheesya mwene nthĩ wa Masakũ. Tuwahimize na nyinyi kama wananchi, ni vizuri wakati wa siasa ulipita, na mnaona ile furugu tuko naye kidogo kidogo, na watu ambaye hawataki kufanya ama hawaungani na serikali, bado wako na ile hatua ya 2017, 2022, mambo ya siasa ambayo imepitwa na wakati. Saa hii ni kuungana wote tuweze kuhudumia wananchi wa kaunti ya Machakos. Saa hii ni kushikana mkono bila mlengo wa kisiasa. Ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩlĩĩla kana ta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩthũkũma na wĩananu kwa ene nthĩ onthe wodinĩ syonthe syĩ 40. Ndakathĩĩa mũno ũneeni wa ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ na ũla yu nĩ minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, na ũla ũnakũlisye ma MCA onthe mathũkũme kwa vakuvĩ na ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ. Na nikiwa hapa nimshukuru sana aliyekuwa gavana wa Machakos. Mlimsikia jana tukiwa kwa mazishi ya one of the MCAs ambaye alikuwa ameaga. Alisema vizuri sana. Yeye ni chairman wa chama cha Chapchap. Lakini anaomba wale members of county assembly ambao wamechaguliwa saa hii waungane na gavana Wavinya kuletea watu ya Machakos development. Pia akawaamrisha members of National Assembly ambao pia wamechaguliwa kwa chama yake pia waweze kuongeleshana na gavana moja kwa moja, lakini sio kwa baraza za mazishi, sio baraza za sokoni, lakini tuongeleshane kama watu ndio tuweze kupata maendeleo. Na hiyo ndio mwelekeo ambaye inaweza fanya hii nchi yetu iweze kusonga na mbele. Ũũ nĩw'o ũnaĩ ũneeni wa Doctor Alfred Mutua kyathĩnĩ kya kũmumaasya mũtũtia Gideon Saul Kavuu. Nĩmwonie nyie ndikũna siasa va. Wavinya ndio governor wa Machakos County. Duly elected governor wa Machakos County. Wacheni Wavinya Ndeti afanye kazi yake. Wavinya Ndeti si mjinga, anajua kila anataka kufanya. Anataka kufanyia watu wa Machakos. Nimeona MCA wengine wanamtukana tukana huko. Mimi wale MCA walinitukana hawakurudi bunge. Nimeona wengine hapa. Hawakurudi. Ukicheza na governor, unatukana governor, wananchi wanakuona, haurudi. Unaanza kuitwa former. Haurudi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Saint Mary's, Sabaki, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ.